Handak Langak Namafam Kada, you yon ba Madi, Sung Bayabagi Ayaba Pinaba Warep Laukiba Adu Kudakta, Handokkadabani Haidana. Coalition Against Drug and Alcohol Kadana Wakat Mifam Grey, Ngasi. Kaisampat Lamazam Laka Yaifat Tony Community Holder Pang Tokiba Wakat Mifamaduda, Kadagi Secretary General Na Haikibada, Lamdam Asida, Mayai Kaba Nisagi Mayokta, Hanbalatana Changsinkhini War Against Drug Asi, Lamdam Asida you legalize Taurabadi, Masigi Wahantok later. Mayai Kaba Chenjakama Oriba you Asina, Kanaba Karisupi Bungamloy, Langakna you dagi income karak nabatabak Paikat Pani, Haibasi, income Lagnaba Atopa Pambay Amatibu, you Takpamio Kayagi Mung Ayamba, Pibam Sokliba Sida Amuk legalized Torabadi, Amukahana Awaba Mayok Naragani Haiki. Ngasi Pamki Wakan Mifamatuda, Tongan Basi, so sing Amadi, Kadagi, Tomi Sing Susarugyaki. Wakan Mifamaduda, War on Drugs Chataraga, you legalized over Chumbra, Afaba you Kadai Bukawagi, legalized over you the Hakjang Soklo Debra, Tingba Ngamdaba Kudingmak legalized Taugadra, Haiba placard sing Paiduna, Raj Bhavan Tamna, Lak Padakai Sampa, Jangsanda, Police na, Tat Padagi Pauna Kaitel Jangpam Mayada, Police Amadi, Khongjang Loy Anigi Marakta Muknarabamatung, Makhatana Khongjat Adu Jadhankide. Akoi khunai sida yu thakpana marga imung manung da kangkhong chaiba khana chainaba lambi gi accident chingba mayam ama thoi masi legalize tabo yu du thaga di pharadraba natraga legalize tabo yu je thaga di khoi liver cirrhosis ka je tawroi dabra natraga kidney fail oroi dabra adun masi yumpham suwa yaw daba yu pithaga hakjang phangani haibasidi yumpham suwa yaw do wafam neba aduna masi gi mahuta hoji war on drug changsil libanina asmai tawduna yu ofsisu mapung phana thingnaba leiriba CSO mayam imalu mayam ga tanarga karmaina thingsige karam policy paikhala khoi gi prohibition se mapung bana tawba yagadage hana khanabai mohota legalize tawbana pharani maramdi thingbang amdrabni na hai thingbang amdaba khudima khoi legalize tawra pharadrab adu de khoi corruption jisu legalize tawbiro prostitution jisu legalize tawbiro adu thingbang amdre hai ba hojik drug jisu opium nataga poppy nataga khoi gi brown sugar mayam jisu legalize tawri pharadrab adu masi yumpham suwa yaw do wafam ne aduna yuna sokchal lakadaba mangchal lakadaba mayam dugi tungdasu kari werkadage amtang khanbi rakanda government ki khongkhom se yam thuna handopiu adu nataga di khoi khunai sida he na lenga ki khongthang asina sokpa dagi amang ba mayam oirakani